Assalamualaikum syedara lôn. Lagée bak uroe Senin nyang ka-ka, bak uroe nyoe tanyoe tabahas lom mengenai video populer ataupun video nyang viral di dalam nanggroe nyang ramé ditonton. Video nyan ramé ditonton bak kanal Serambi On TV, baik di YouTube, di Facebook, di Instagram, di TikTok, dan di serambinews.com. Syedara lôn, bagi droeneuh nyang gohlom neu-subscribe YouTube Serambi On TV, droeneuh bisa langsung subscribe, dan droeneuh bisa neu-follow media sosial Serambi Indonesia Group. Syedara lôn, mengenai video populer ataupun video nyang ramé ditonton nyang phon mengenai video gua sarang cicém walet di Aceh Jaya jeuet keu BUMG. Bupati Aceh Jaya T. Irfan TB meresmikan gua sarang cicém walet jeuet keu usaha atra gampông di Ranto Panyang, Kecamatan Krueng Sabé bak uroe Selasa, 4 Januari 2022. Peresmian nyoe dipeugét ukeue pintoe gua sarang. Alheuh peresmian, Bupati ngon rombongan tamong dalam guha untuk kalon langsung keadaan di dalam. Bukon hanya sebagai teumpat budidaya sarang walet, bak teumpat nyoe cit akan geupeugét untuk teumpat rekreasi. Nyan ban syedara lôn mengenai sarang walet jeuet keu BUMG di Aceh Jaya. Syedara lôn, untuk neunonton versi leungkap na kamoe seumatkan link bak deskripsi, droeneuh bisa klik link nyan untuk neunonton video versi leungkap. Video nyang keudua syedara lôn mengenai Haji Uma geuseurahkan bantuan untuk korban banjir di Pantai Timur Aceh. Haji Sudirman atau akrab disapa ngon Haji Uma geuintat bantuan keu korban banjir di Pantai Timur Aceh, yaitu di Aceh Utara, Aceh Timu ngon Aceh Tambing bak uroe Senin, 3 Januari 2022. Bantuan nyoe adalah bentuk keupedulian dari DPD RI bak masyarakat nyang keunong musibah. Penyerahan disalurkan bertahap oleh anggota DPD RI asal Aceh. Tahap phon diserahkan Haji Uma, akan menyusul lhée droe anggota DPD RI laén. Menurut Haji Uma, bantuan nyoe diserahkan untuk mempermudah keadaan korban banjir. Nyan syedara lôn video keudua mengenai Haji Uma geuintat bantuan keu korban di Pantai Timur. Video nyoe ramé cit ditonton. Syedara lôn, untuk neunonton video versi leungkap sama cit na kamoe seumatkan link bak deskripsi. Droeneuh bisa klik link nyan dan bisa neusaksikan video versi leungkap. Lheueh nyan syedara lôn, video nyang keulhée mengenai pantauan dari langét watée Pangdam Iskandar Muda tinjau banjir di Aceh Utara. Panglima Kodam Iskandar Muda Mayjen TNI Muhammad Hasan didampingi Danrem 011 Liliwangsa Kolonel Bayu meninjau banjir di Aceh Utara di Lhoksukon, Senin 3 Januari 2022. Pangdam IM ngon rombongan beurangkat dari Lapangan Blang Padang Banda Aceh ngon helikopter BKO Kodam IM. Bupati Aceh Utara Haji Muhammad Taib ngon peujabat geusambot rombongan di Matangkuli, Aceh Utara. Pangdam IM meuninjau dapur umum ngon meuninjau banjir geuék peurahô karet. Pangdam IM bak awak media geukheun keuhadiran gobnyan di Aceh Utara untuk kalon keusiapan TNI untuk bantu Pemda Aceh Utara watée keuadaan musibah meunan. Sama cit syedara lôn, untuk neunonton versi leungkap na kamoe seumatkan link bak deskripsi, droeneuh bisa klik link di sinan. Meunan syedara lôn, video-video populer bak kanal Serambi On TV nyang ramé ditonton ataupun viral selama siminggu di likot. Syedara lôn, lôn peuingat lom untuk neu-subscribe YouTube Serambi On TV dan neu-follow media sosial Serambi Indonesia Group. Meunan syedara lôn, insya Allah Senin ukeue tanyoe akan tabahas lom mengenai video populer dalam nanggroe nyang na di Serambi On TV. Meunan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.